Xanana hato'o agradesimentu ba komunidade ne'ebé afetadu husi despeju, tanba kolabora ho governu hodi hamamuk fatin atu halo dezenvolvimentu. Hafoin enkontru semanál ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, kinta ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hateten, entidade barak mak kritika asaun governu hodi ordena sidade Dili liuhusi eviksaun ba komunidade balu ne'ebé okupa fatin risku no espasu públiku sira. Maibé Xanana hato'o agradesimentu ba komunidade afetadu sira, tanba kolabora di'ak tebes ho governu, hodi sai husi fatin hirak ne'e atu governu halo dezenvolvimentu iha kapitál Dili. Husu komprensaun di'ak husi komunidade. Iha Dili mós hakilar, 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 ha'u bá to'o ne'ebá husu, sira, ami komprende. Ami komprende tanba ida-ne'e ba ita-nia rain. Ami komprende, ami atu fila, se iha transporte, ami fila agora. Ne'e duni problema ne'e dala ruma mak ita maka, ba, ba, mas populasaun rasik mós komprende sira-nia direitu no sira-nia devér atu kontribui. Iha Estadu de Direitu, iha mós deveres. Ita temi de'it direitu, direitu, sira ita direitu hotu. Mas iha mós deveres. Iha mós deveres ba Estadu, iha mós deveres ba nasaun, iha mós deveres ba komunidade. Ne'e duni ita hotu kontribui ba malu hodi hadi'a nasaun ida-ne'e. La'ós de'it haree ba direitus, direitus, direitus de'it. Nonu governu prevee ona tokon tolu iha orsamentu Ministériu Obras Públikas nian atu halo indemnizasaun ba vítima eviksaun sira iha Fomento no mós fatin sira seluk ne'ebé seidauk hetan indemnizasaun husi governu. Iha inísiu fulan ne'e governu liuhusi SEATOU hasai komunidade uma-kain 200 liu iha Fomento 2, tanba hela iha área risku ba dezastre naturais, no mós iha tempu badak sei halo eviksaun ba komunidade sira ne'ebé hela iha estrada ninin husi Kuluhun to'o Fatu Ahi, objetivu atu halo alargamentu ba estrada. Agostinho da Costa, Romualdo Neves, GMN.